Dyma'r stori Alun yr Arth y môr-leidr. Un diwrnod roedd Alun yr Arth yn rhedeg yn wyllt. Ha ha ha, chwarddodd Alun, roedd yn hoffi creu llanast. Ond cyn bo hir roedd Alun wedi cael llond bol. Mam, meddai, dwi wedi diflasu. Gawn ni fynd i'r siop i brynu tegan newydd. Tegan newydd, meddai Mam. Mae gen ti hen ddigon o deganau. Beth am I ni fynd i'r dre i brynu llyfr? Llyfr, meddai Alun. Llyfr? Tydi hynna ddim hwyl. Tydi llyfr ddim yn degan. Ond I Alun gwyno a chwyno, nid oedd Mam am wrando. Cerddodd Mam, Dad ac Alun i'r dre, ond roedd Alun yn llusgo I droed bob cam o'r ffordd. Aeth at heibio'r siop deganau. Mam, Dad, gwaeddodd Alun, edrychwch, y siop deganau, llond y lle o deganau. Ond nid oedd Mam a Dad yn cymryd unrhyw sylw. Llusgodd ei fam Alun heibio'r siop. Ond Mam, cwynodd Alun, dwi eisiau tegan. O'r diwedd, dyma nhw'n cyrraedd y siop lyfrau. Helo, meddai dynes y siop, a beth yw dy enw di? Alun ydw I, atebodd yr arth bach. Yna gyfynnodd, ydych chi'n werthu teganau? Nac ydym, meddai dynes y siop. Siop lyfrau yw hon. Tir di weld ein llyfrau plant. Mae digon o ddewis I ti. Cer I ddewis llyfr Alun, meddai Mam a Dad. Nid oedd Alun yn hapus o gwbl, tan iddo edrych yn iawn drwy'r llyfrau. Roedd rai yn edrych yn ddifyr. Gwelodd lyfr o'r enw môr-leidr Cymru. Hanes parti ddu, Capten Harry Morgan a sawl dihiryn arall. Wrth iddo ddarllen, nid Alun yr Arth mohono bellach, ond Capten Alun wyllt, y môr-leidr mwyaf erchyll ac arswydus erioed. Trodd I wynebu ei elynion. Ble mae'r trysor? Mynnodd Capten Alun wyllt. Dim o dy fusnes di, atebodd ei pedwar gelyn mawr. Gyda'i saethodd Capten Alun wyllt y rath a oedd yn dal prif hwyl y llong. Disgynnodd yr hwyl. Dyna ddau o'r dihirod wedi ei trechu o dan y gynfas, meddai Alun. Yna, aeth Capten Alun wyllt ar ôl y nesau gyda'i glefydd. I'r môr a ti, gorchmynnodd Capten Alun wyllt. Iaw, iaw, blwyddiodd y dihiryn cyn neidio i'r dŵr mor dyfn. Gorfododd Alun y pedwerydd gwalch drwg I gerdded y planc. Ble mae'r trysor, mynnodd Alun. Yn y caban, atebodd y dihiryn yn ofnus, cyn disgyn i'r môr. Taniodd Capten Alun wyllt y canon a ffrwydrodd ddrws y caban ar agor. Roedd danau o aer ac arian yn disgyn drwy'r awyr. Hyrre! Gwaeddodd Capten Alun wyllt. Trysor! Alun! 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 Clywodd Alun rhywun yn galw ei enw a daeth at ei hun yn sydyn. Nid Capten Alun wyllt mohono o gwbl, ond Alun yr arth bach drwg. Nid ar fyrdd llong oedd o chwaith, ond yn y siop lyfrau. Roedd y siop yn llanast llwyr. O, diar, meddai Alun. Nid oedd gŵr a graig y siop lyfrau yn hapus o gwbl.
Bu'n rhaid I Alun, Mam a Dad drysio'r siop a rhoi trefn arni unwaith eto. Wedi cyrraedd adref, gyrrwyd Alun yn syth i'w wely am fod mor ddrwg. Ond roedd Alun yn falch iawn o gael mynd i'w wely gynnar mwyn darllen mwy o hanesyddion difyr am y môr-leidron. Y noson honno, breuddwydiodd mai ef unwaith eto oedd Capten Alun wyllt. Bu'n cipio llongau a doenau drysor drwy'r nos. Claddodd ei drysor I gyd ar ynys bell a nodi hyn ar ei fap. Yna, cuddiodd y map rhwng dalenau ei lyfr newydd, a'i drysori. Y bore wedyn, lysgodd Alun ei fam a'i dad yn ôl i'r siop I brynu llyfr arall. O na,